Niduheñu, saragu abiniruni lidan liri Wabureme Hesukrístu. Éibaguadiwa lidan aturiahani lebei, lidan kapítulu 5 lebei, lúmagiñe bersíkulu 1 dagá bersíkulu 24. Le alidihabaliwa, luntima wasubudiragun woungua keisi lirahüñü Bungiu, kaba lan wagaburi, ani lidan wéiyaasu lebei adimureheina houn wügüriña tubügüri hagárada lun hagunfulirun luma Bungiu, keisi lirahüñü Bungiu, ani keisi wügüriña ha anúadira láñabaña lun hasubudiragüdüni katei ñein lan Bungiu houn tílana haban keisi lun ubóu lebei. Lidan bersíkulu 25, guentó ladimurehan houn wügüriña. Ani arihabei, adimurehaali tun würi ariñageina lunti lan gunfuranda tani ka lan tidasibei, ani tíchagun tungua lun tidasin. Gama lumoun, lidan anihán bersíkulu le ladimurehaña houn wügüriña lun giñe gunfurandanbei lan ka lan hadasibei o ka lan hánibei rolu. Pero arihabei ka lan lamuriahanbei Bungiu hámagiñe. Túmagiñe würi o hámagiñe würiña lamuriahaña Bungiu lun deregeguña tan tungua lun tan wéiri. Madimurehaagidina luagu turóbuli, fagua le lan uganubei lani lira, agan turóbuli tan würi luma gaganbadiwani lun tan wéiri. Le wabei ladimurehan Aburemei ñein tun würi lun gawarabei lan tíchagun tungua, deregeguña tan tungua lun tan wéiri. Gama lumoun, houn wügüriña, anihán lariñagubei Bungiu: Hínsiñe tan búmari bun. Wow. Lun hínsiñe tan bun? Lun hínsiñe tan númari nun? Ayé, ligía lariñagubei. Hínsiñe tan búmari bun, liña Bungiu nun. Wügüriña, aganba huméi le buidu. Lunti hínsiñe tan búmari bun. Mama mosu nebelurun lidoun saragu detalle lubügüri le, gama lumoun, aba lídangiñe consejo le warihibei láguyugun lidan sun bloque le adimurehabei lubügüri ida liña lan labuserun Wabureme Hesusu lun gawarabei lan halídeagun iduheñu houngua, águyuguagüda lumuti ligía meme uganu houn wügüriña. Hínsiñe tan lúmari wügüri lun. Dan wadarunu líburu taburüdüboun houn Kolósana, ligía meme lariñagubei Pábulu: Hínsiñe tan lúmari amu lun. Aba labürühani apóstol Pedro: Hínsiñe tan lúmari amu lun. Ariñagati Pedro aban katei lunti góunigigua humá hungua wügüriña. Lugundun anirein oura, aba hóuserun keisi wügüriña ha buin umutiña lau Sífiri Sandu, pero habulidaguña. Hiñuru ñein burí húhabu ligibugiñe Bungiu, ma luwende harufudagun hungua hagibugiñe gürigia. Aba lariñagun: Pero maganbun lumuti Bungiu bafurieidun, maganbun le Bungiu beremuha. Dóuñu le larigei Bungiu bubá. Ladüga óusera bau bani wéiri o wuriba. Ani mamuriahagidibu ferudu tuma. Lariñaga Féduru, aba lan ladouruni Bungiu larigei, ani maganbun lumutiña wügüriña ha óuseruba lun ha wéiri o wuriba. Áburiti nañurun asaminara wawagurügü. Ma lan burí lanarime wararamun lun wapurichihan ligibuagugiñe aban púlpitu. Achubahóuatiwa ligibuagu. Éheragüda wamutiña gürigia. Asta lun inspirar wamaniña gürigia tau lererun Bungiu. Pero ma nugundan mama lan wagía adügübalin lira, sino lererun Bungiu guánarügü. Laburiti warihiniña gürigia achülüra lun Bungiu aba wasaminarun wagía lan o wádangiñeti lan. Pero buliei wamá, ariñaga lan Bungiu, asta lan dübü yusu lani lóunuboun lan lererun ani magararaguboun lan lun máluga, lun limíbe dimurei, túlurügüñadiwa. Anhein lererun lubéi Bungiu éiñaguboun tuougua, tadügübei lugundan Bungiu súnwandan. Au lan yebe adimurehabei, amu lan yebe gürigia adimurehaba lun. Tadügübei lererun Bungiu tun ádügümari. Pero wagía keisi gürigia o keisi wügüriña, gawati wasaminarun lau pantaü, ladüga lan wadügüni katei buidu, ani úati ni kata lunti larihini wadügüni buidu lumoun lagunfulirúniwa lau lugundan Bungiu. Anhein ariñaga lubéi Abureme woun, daru lani larigei hawéi wügüriña ha óuseruba lun ha wéiri o wuriba, ani lunti lan hamuriahan ferudun tuma furumiñe, lunti lan hatouhani katei tuma furumiñe, lubaragiñe houdin ligibugiñe Bungiu. Aba lariñagun, maganbun lumuti Bungiu hafurieidun. Haritaguagidina meha burí dan tuguya, taganagua maganbadiguana tun núguchun. Keiti aban lan meha irahü au le hínsiñebei lun louchahani. Mama meha aban irahü ñüdügüti súnwandan meha nadügüña lan furumiñeguarügü katei, pero hénrengubei badeiruni namunada. Anhein mama lubéi náuchahaña, náfureiruña baali. Anhein mama lubéi náfureiruña baali, anirein adüga somu katei súnwandan bereseguñadina tan. Luagu aban weyu aba nóuserun wuriba, aba maganbadiguanatuni úguchun. Aba nidin adügei le nabusenrubei, aba nidin óuchaha. Haritagun nágili weyu ligía gíbetiña lan úduraü nadigin. Abei nachülürün. Aba narufuduni hara tun núguchu ani aba nariñagun houn nítunagu añaha úduraü, fulele humaaña. Subusiti buga nun danbei lan náfuridun, mama lan según tugundan núguchu náfurida. Míchutu üma nun. Au ñǘdünbei ladüga líchugun naritagunun. Ani saminatina lun lan buga nagararagun ha úduraü sun lan katei sansi halime buga. Danbei nachülürün, lárigi nederegeruni úduraü houn nítunagu, aba nadigiragun ariha tuagu núguchun. Pero diseñu liña tarihin wéi. Ñéingiñe aba tadigiragun ariha nuagu. Ñéingiñe abei tachülürüni tarihin dise nuéi. Arihaba. Siñati wadouruni weyu lau aban wafinga, liña aban ariñawaguni. Anhein aba lubéi náfuridun, mamuriahaga üma tun núguchun, gadurunhadina. Lariñaguña lubeiti Féduru woun, gaduruntibu lidan le bóuserunu ban weiri o wuriba. Gafigouhadibu ligibugiñe Bungiu, atouhagubei bei katei tuma würi to. Anhein batouha tuma, barufuduñein, gaganbadiba lubá Bungiute. Anhein badüga ítara, numada, barufuduña gaganbadi tun lererun Bungiu ani babagañidun úagua luma modelu. Ítaragubei Sandu Bürütu bun. Ani súdiniti lun gawarabei lan léihuboun lan ka wügüri würi kei lani konsehera. Lunti wügüriñabadiwa lan hachutiña au tidan Binadu Daradu. Tidan furumiñetu líburu to Agumesehani o Génesis, aba warihin aban drama laganagua Abraham tuma lan weiriou Sara. Lúmagiñe lidan kapítulu 16. Aba taguarun Sara lun Abraham, aba tariñagun: Busentina ti lun wíderaguni Bungiu. Aba lálügüdünu Abraham: Ida lubati wíderaguni Bungiu dan? Well, níchigaña numusugu bun. Arumugaba tuma numusun, ñéingiñe danme tagaraüdün, wasaanibei irahü le lunbei tagaraüdüni. Subusiti nun gibe hamá wügüriña asaminarutiña, wow, busentina aban würi kei to lun name weiriou. El ígirabei mabusigarini buáriwa. Pero aba gaganbadi lan Abraham tun lan weiriou. Úaraguabadibu numa, aba lan lóuserun Abraham kei aban ibidiñegua tau. Pero warihin aban hénpulu lánina úarani. Anhein tadimureha lubéi lererun Bungiu woun, lunti lan úara lan wügüri tuma lan weiriou. Ani lun larihiboun lan keisi lani konsehera, warihin aban hénpulu ñein íbini lun ladügünun aban katei le mámabei yebe mosu ladügüniwa. Aba gaganbadi lan Abraham tun würi to. Ani ligía hadügübei. Subudi humaali ka lan asuseredubei. Lárigiñe saragu dan, ibu aweirideina lan irahü lebei, ábati abiburübünu turóbuli turageirugun muna. Ani hafu tasagarunun Sara würi to turageirugugiñe muna, ñéingiñe aba tariñagun lun Abraham sagaboun turageigugiñe muna. Gáriti yebe lira lun Abraham, ladüga kei liráü lubéi, mabusenrunti yebe Abraham lun laweiridun irahü le dise luéi. Gama lumoun, aganbabei ka lan lariñagubei Bungiu lun Abraham. Aganbabei le tariñagubei Sara bun. Wügüriña, haganbuña san? Agurabatina haganbuña lan wügüriña. Aganbabei le tariñagubei Sara bun. Ariñaga naali buga lunti chubei lan hau wügüriña keisi alidihatiña tani haban. Ladüga fidí laña Bungiu wügüriña úmarigugu, lunti chügüdüname haban. Ani lunti halidihanu haban buidu kei lubéi según lubudubu. Aba laganbunun Abraham lan weiriou. Lau gaganbadi lan Abraham tun lan weiriou, laganbuñein lumalali Bungiu. Mama wadimurehaña luagu gaganbadini tun würi o lun wügüri. Wadimurehaña luagu ladügǘniwa lugundan Bungiu, labagaridúniwa lun Wabureme. Íbini yebe furumiñe augiñe lan maganbun lanu Abraham Sara. Pero Bungiu guánarügü aba liabin lun lagagibudagun lungua luma, ani lun gunfiruma lani dimurei lan le tariñagubei Sara o le lan tamuriahabei Sara lúmagiñe, lanigi guánarügü lan Bungiu adimurehaboun luagu lira. Chúbuiti tia hau wánigu weiriou wügüriña. Ani aba burí wasaminarun ibidiñeguaü lan hau. Ariñaga na aban katei bun, dan bañurun planearei le lunbei planear bani, bagañeiha aban iseri karu o habunaguaba aban iseri muna, áfaaguaba lun madügünbani bábugu. Ñuruba tuma ban weiriou súnwandan. Íbini lidan saminaü habügüri isaanigu. Fagua buguya basaminahaba lun dísibaña lan bisaanigu, pero ñuruba tuma, kútihabei tuma, ayanuha huméi katei úara. Lugundun alidihati mama mini lan tadügüni würi le babuserun lun tadügübei lan. Ani keisi liráü lubéi Bungiu tuguya gawati bóuserunu kei lauti babusera, babulidaguña. Móuseraba ítara lugundun láhalechagubadibu Bungiu yarafamadise. Ariñagadirati mama lan aban Bungiu le hanufunetiwa Bungiu te. Pero ariñaga numuti le tariñagubei lererun Bungiu bun, wátugiñemeti lan Abureme. Ani sun lan ha áfaagutiña hóuseruniña lisaanigu wuriba, ha asufurirubei lan lira, lugundun bábunaguña mabuiduni, balubahaba mabuiduni. Dan bádaragun bungua tuma Liráü Bungiu, buítimati hamuga madügün bani, lugundun kei tariñaguni Sandu Bürütu, dan bádaragun bungua hama aban hádangiñe harahüñü ha, lugundun kei tariñaguni Sandu lererun Bungiu. Lugundun ariñaga lumuti Wabureme Hesukrístu lidan bádaragun bungua hama aban hádangiñe harahüñü nisaanigu. Lugundun lidan bádaragun bungua hama aban hádangiñe nirahüñü, bádaraguña bungua numoun. Wügüriña, aganba huméi konseku le. Ligía lisudinibei lun barihinu ban weiriou kei tubéi. Mama kei larihinu ubóu lebei. Ariha lumutu ubóu le würi keisi aban tulu, kei aban instrumento lun lagundaarun wügüri guánarügü ñéingiñe sunha sun katei. Aba burí harihinu keisi tulu lánina hagundaahabu lun hadügüni le habuserubei o hagamaridunun ñéingiñe funha sun katei. Gíbetiña wügüri anihán ha agaburibei. Lárigiñe harumugunu hámari, ñein hagundaabei, ñéingiñe habarouguañanu abageira habagei. Háluahabua súnwandan ladüga le mégeigua hamá houngua lun harumahanun. Pero ibidiñeti houn ka lan hadasibei. Súdiniti lun gawarabei lan basubudiruni ka lan bidasibei, lunti barihinu würi to kei tubéi, bíchuguni ebegi le tebegibei tun, ladüga gebegitu. Gebegitu ban weiriou, gebegitu búmari. Ani lunti gebegita buma. Lariñaha Bungiu ya lun Abraham: Würi to tuguya bánibu konsehera. Numada, namule, níbugaña. Anhein buguya lubéi presidentebei, so würi to tuguyati furumiñeti bun ministra. O ariñaga wamá, tuguya lan secretario bun. Tuguya bisagandi bun. Ani lunti barihinu lau ebegi le gebegi tubéi. Yebe míchuguba ebegi tun ban weiriou. Ani yebe barihinu kamani kata. Íchigeina ebegi houn ha mámabaña bánigu weiriou o houn ha meseiwidubaña bun bóugudin tuéi buban. Lun ka wügüri lunti gunfuranda lani tichügüdüna ñein lan luban. Ani lunti bagunfulirun lau le sagü weyu. Buguya hábutibei biduheñu. Buguya alidihatibei. Buguya fádiri le íñutimabei turageirugu muna. Ani le bidasibei lun hénpulubadibu lan, lun ariyaweseibadibu dan, lun heihiba lan isaanigu aban buiti úguchili, hínsiñehabuti. Inebetu lan weiriou lun, inebe tan háguchun lisaanigu lun. Aban wügüri le asaminahabei tuagu súnwandan. Dan bañurun wéiga, saminatibu tuagu. Lidan díseba tuéi, wátibu tun. Ani meredetibu éigagüdei bagu lau barihin hásügü würiña o báluahan amu würiña lidan fulasu le lubéi bidin. Inebetu bun, hínsiñetu bun. Arufuda bumuti lau lubuidun igaburi le bigabuibei luagu inebe lan Bungiu bun hínsiñe tan búmari bun. Ani aganba banu. Serena náguiguagüdüni dimurei le lariñagubei Bungiu lun Abraham bun. Aganba boun bani weiriou, lugundun bani konsehera tuguya. Anirein oura lunti lan wasaminahan laganagua wadügüni wagundan o wadügüni lugundan Bungiu. Pero súnwandan, yusu lanu Bungiu wani weiriou. Adimurehati Bungiu tuéigiñe ban weiriou. Lunti gaganbadiba, lunti giñe bíchaagun bungua tun ban weiriou. So aban wügüri le chubei au, aganba lumutu lan weiriou. Aban wügüri le chubei au, busentiñu laganbunun tanigi lan weiriou luma tisaminan. Ladüga lidan ladügüni lira, kei gubeirügü lafurederañein lan larigei lun laganbuni lumalali Bungiu. Ladüga lun lira, líchiga Bungiu wügüriñein lun giñe laganbubei lan tisaminan luma tugundan lan weiriou. Móuseragua ubóu ban weiriou. Asaminara sun lan le babuserubei badügün mosu lan ñeinboun lan. Gíbetiña wügüriña asaminahatiña lau igaburi le ítara. Le lan ñein hamuti mosu lan ñeinboun lan ha weiriou ladüga ítara le lan tariñaguni lererun Bungiu. Well, gunfuranda numuti ka lan tariñagubei lererun Bungiu, lunti lan ñein lan úarani luagu limibei dimurei hafu negociarbadiwa lan súnwandan wamagua. Pero ménrenguti lasubudiruniwa lugundan Bungiu lidan dandu lan würi keisi wügüri. Buiti hereregun luma Bungiu. Hásügürüña dan luma Bungiu hábugarügü. Hafurieidunña úara. Ábaya dasi o principio le nabusenrubei lun gawarabei lan gunfuranda wamani ani wabagaridun úaragua lun. Wügüriña, ánhawa ǘnabuguagüda woungua ligibugiñe Aburemei, adügati ǘnabuguni le lun galidihadibadiwa lan buidu, lun gadundehadibadiwa lan buidu, ani lun walidihaboun lan waban kei laubei lagurabahei Bungiu lun walidihanun. Pero lidan nariñagun kei laubei lagurabaha Bungiu lun walidihanun, ladüga lidan wadügüni katei lau igaburi le, niduheñu, tariñaga lererun Bungiu úati lan ni kata lun lasalirun wuriba. Modelu le líchubei Hesukrístu woun, ruti ugundani, barüti úarani turageirugu muna. Adügati lira lun hilumabei lan, seremei ligíame lereregun wügüri luma tereregun würi. Ani lun hariawasebei lan isaanigu hara, hagundaruba lan isaanigu ladüga ha lan hagübürigubaña agübürigu ha adügabalin katei buidu. Pero gawara lubéi hadügüni agübürigu katei buidu ladüga dipeni hamá luagu Bungiu. Furanguti le ladimurehabei Sífiri Sandu luéigiñe apóstol San Pablo. Wügüri, hínsiñe tan ban weiriou bun. Ítara kei tínsiñedun ligilisi lun Kristu Hesusu, lunti tínsiñedun lan wügüri weiriou lun. Pero ka ladügüña Kristu? Furumiñeti, dáwagua lan Kristu luagu gurúa. Deregeguati lungua tuagu. Lunti giñe lederegeragun wügüri lungua tuagu lan weiriou. Anha nagaragua hau lidoun lihempulun Abraán. Anirein wéiyaasu óuserati meha Abraán wuriba. Luagu aban dan, dan meha lidin lidoun múa, ñein lubéi larúeihan Abimelek. Ladüga aniha lan meha ümi lidan fulasu le ñein lubéi laganóun Abraán. Aba lachülürün, aba lariñagun tarigeirugu lan weiriou, lariñaga tun: Danme bachülürün lidan fulasu lira, bariñagame nitu lan buguya. Anhein wügüri lubeiti dandinabei würi, so kati ladügüña Abraán? Aba layusurunu keisi lidandiname. Pero mama ligía lihempulubei Kristu. Ladüga Kristu aba lederegeragun lungua tuagu liligilisin. Ka lóunubei woun keisi wügüriña? Lun giñe wederegeraguba lan woungua tuagu wan weiriou. Lunti wíchubei lan waniguagu tuba balu. Lunti wagíaba lan ñüdün súnwandan ligibugiñe Bungiu. Lunti walidihabaña lan lidan furíeigi. Lunti wígiruni magúali, lugundun saragu haña wügüriña magúalitiña. Hámarigu, hagía ásarubaña furumiñe afurieida áluahei Bungiu. Hámarigu, hagía añuurubaña hama isaanigu lun harufudahanu lererun Bungiu o harufudahan lubügüri linebesen Bungiu houn hasaanigu. Lidan le wügüriba lan yebe furumiñe adügei lira. Agurabahaña wügüriña lun wuriñaba lan áhina. Ílemei, gadibiña san brawa? Ígiraboun satura, ígiraboun magúali. Agurabahaña wügüriña lun wuriñaba lan anügei sun anügüni, sun lébuna éigini turageirugu muna. Ani hagía hayabin lau ha habumaluaga, ñun tuageirugu muna, houdin asarañahan, íbini átagua, adüga burí katei bóuguditi le lilugaru, íbini arumaha hama amu wuriña. Ñéingiñe aba hagararagun munadoun agurabaheina lun gawarabei lan teseriwidubaña lan würi to. Busentina lun furangu nan lau le. Fagua nadimurehaña lan houn wügüriña afiñetiña. Pero mámarügüñanu wügüriña afiñetiña óusera lau igaburi le ítara. Le lidan aban katei ligía hóusanbei gürigia lílana sagua lebei, ligía lóusanbei ubóu. Ani siñati basigirun óusera ban weiriou ítara. Ígirabei magúali, lóuratali lun gawarabei lan básaragüdün lídangiñe le ñein bubéi. Niduheñu, anhoun wíchiga gárada ligibuagu dábula. Asubudirei ka lan tidasibei würi, ka lan lidasibei wügüri, ani lidan lan wagunfulirun lau igaburi le abagarideina úaragua luma modelu lebei. Anihein ugundani luma awanseruni turageirugu muna. Awanseratiwa, awanseratiwa, awanseratiwa. Pero súdiniti lun wügüri lun mabuleidun lani lidasin, siñati líchugunu o layusurunu wügüri o lúmari, siñati layusurunu lúmari keisi escudume. Lunti ligíaba lan áfurida áluaha óunabagüle. Tun muna. Aganbadiwa burí luagu housan o hagaburi wügüriña mabusengeitiña geyegua. Hasta lan óunaha hamanu hani weiriou, arumaha hama amu wügüriña lun gawarabei lan tadeiruba lan lébuna éigini. Tun muna, houn tisaanigu, íbini lau mabusengariti le. Ligía mebereseguhali féridi laali lubusengari, mátali ligibu, niduheñu, anihán lúnreguetibei wageira. Ladügüña Abureme aban agúaruni houn gürigia ha memenigihañabaña, ha óuserubaña ítara, busentina naritugagüdüni hun. Anihán lan Kristu Hesusu ñǘbürihali lan lun gawarabei lan lounwen ligibuagu gurúa. Numada, níbugaña, nati, núguchin, mama mosu basigirun abagarida ítara. Ragübei bidaani uguñe, hudugua bala ñein bubéi, waba lun Kristu, lun lebelurun tidoun banigi, ani chóu numuti lebeluruba lan tidoun banigi. Le ádanwagubei ligibuagu gurúa, lagumuhóun Adán, wiyú lumuti lita. Mama ligía likesibei furumiñeti Adán le adügǘwabei. Míchuti wügüri le ni kata. Pero anhein sagandi Adán, derege lumuti sun katei, wiyú lumuti lita, hilati ligibuagua aban gurúa, deregeguati lungua. Le furumiñeti Adán, mederegerunti ni kata. Aba líchagun lungua lun lugundan guánarügü. Pero le sagandi Adán, wayanuhaña luagu Kristu, ligibuagu gurúa lásuragüle. Lerengei lubeiti lira nun keisi wügüri, lunti lan tínsiñedun nan weiriou nun keisi tínsiñedun ligilisi lun Kristu. Ladüga ínsiñeni, ladüga tínsiñeli ligilisi Kristu lun, hilati tuagu. Lunti giñe yarafabadina lan lun nóunwen luagu tidaani nan weiriou. Anhein saragu, aba háwagachun. Pero lárigiñeme nóunwen, kábati un terede nan weiriou? Liabin hasaminan saragu ha múaragubaña isaminani, marumabeiti hasaminan. Senti werederun asaminara kaba lan terederaba weiriou. Wadimurehaña ya luagu aban katei le hulilimerauti, sandumeraüti, wéndemeraüti, wéirigutimati, wadimurehaña luagu labagaridúniwa keisi aban wügüri le ganti honor lidan libagari. Lǘrüwan, lunti wabagaridun keisi wügüriña ha íchugutiña inebesei hóuniwagua. Aba labagaridun Kristu lun líchugun inebesei lúniwagua lau lederegeragun lungua tuagu liligilisin. Lau igaburi lira, furangugüda lumuti woun úati lan amu, inebesei o honoru íñutima lidan le ladügüni gürigia le arichabei. Subusiñu lun le lan ladügübei, gebegihab bubéi lan lira, ladüga tarausirúabei lira keisi aban ebegi haganagua iduheñu. Ani anihán liña, niduheñu, adimurehati luagu lásügüragüdün gürigia furendei luma anichigu lánina ibagari houn lisaanigu. Lúmagiñe aban inebafagu lun aban inebafagu, o de generación en generación. Lunti tínsiñedun nan weiriou nun. Nóunwen tuagu mini lan darí lan óunwedeina nan lun nugundan guánarügü, darí óunwedeina nan lun nisaminan guánarügü. Luagu limibei dimurei, tínsiñeduba würi to nun darí nóunwen. Gunfuranda bali? Tínsiñeduba nun, nabagariduba tun dagá nóunwen. Náluahabei tugundan dagá lagumuhóun weyu o lagumuhóun garabali le lunbei náguni ligibuagu sagü lebei. Ábaya saminaü lidan bersíkulu lebei. Aba latínsiñedun ligilisi lun Kristu. Úati condición lidan lira. Sin condiciones. Aba wínsiñedun lun. Niduheñu, mama ladüga irahüñü wamá buitiña, mama buri ladüga wügüriña wamá buídutiña, o würiña humá buídutiña. Aba wínsiñedun lun, mama ladüga ru wamani wedewese o idewese tuageigu ligilisi. Aba wínsiñedun lun, mama ladüga ru wamani disi lídangiñe san, lídangiñe wafayeiruaha o wagañeirun. Aba wínsiñedun lun lúmagiñe furumiñeti dan. Anaha kei wügüri le nisuinibei lun tínsiñeduba lan giñe nan weiriou nun lau anihán meme igaburi. Lúabei lan condiciones. Condiciones mini lan nariñagun tínsiñeduba würi to nun, danme le tábuaguni éigini le hínsiñebei nun sagü weyu. Tínsiñeduba würi to nun, danme le téherehan lau buri chistesi le nadügübei. Le ibidiñebei bun báluguña lan béheragüdünu ban weiriou, ani furangubadina bun. Mabagaidubadibu keisi aban payasu, adüga chistes, lugundun madügaatibu lun. Tínsiñeduba würi to nun, danme le tabouchuni túhabu lau uremu le neremuhabei lidan násügürün, eremuha aban especial. Pero fagu ariñaga lan bun, papi, mámati lunti beremuhan. Áfaragubei bun instrumento to, pero meremuhaba. Anhein ariñaga tali lubéi lira bun, ariñaga nálbuga: Ka bani bun consejera? Ban weiriou. Kaba baganba? Mosu baganbunu ban weiriou. Lugundun tuguya adimurehaboun furangu tídangiñe tanigi, ladüga aban buguya tuma, ban weiriou bisibusete boun. Anhoun marihin wamá wani weiriou kei wasibuseteme lun saragu katei. Niduheñu, wáfaaguagüle. Gawati nabahüdagun bun luagu nibagari guánarügü. Aban hádangiñe numaestra nügu nan weiriou. Ka uagu nariñaguñein lira bun? Ladüga furendeitina saragu katei túmagiñe. Másugili nafurendeirun. Hínsiñeti tapurichiha lererun Bungiu nun. Pero aban meha lídangiñe nituróbuli según nani weiriou. Íbini buidu lan napurichihanu lererun Bungiu. Pero buídumeraübei lan anhein nachatira lidaani napurichihan. Well, furangubadina bun, gáriti lira nun danbei naganbuni. Pero marufudun numuti tun nan weiriou, gama lumoun, teinki numutu saragu luagu tariñaguni nun, íbini achubahóua nan, nariñagatu: No, mosu narufudahanu lererun Bungiu. Dimasurügüñein wadamuridagun, ani mosu nadarunu lererun Bungiu. Achubahóuatina, masigenarun nubéi achubahóua nan. Pero aba nañurun asaminaha luagu le tariñagubei nan weiriou nun, ladüga tuguya nisibuseteboun, tuguya niawaboun. Adimurehatu nan weiriou kei aban würi chu tau, ani aba nadügün gasu tau. Lubügüri lira nariñaga hun, dan le tariñagun ban weiriou aban katei bun, mama táluguña tóuseragunibu. Mama táluguña lun gawarabei lan tarihinibu wuriba, wa, taweridiruñadibu, ladüga tuguya wanibu consejera, tuguya banbu consejera. Méibaguaba áluaha consejo tuma wamu o hama wamu, ligía fidila lubéi Bungiu ñein bubá, bóubuagu. Pero to nabei weiriou machuti tau, chútumati tau fulana, chútumati tau mengana, ariñagatu dimurei bímeti nun, ani buiti lasandiraguagüdüna lira nungua. Anhein nan weiriou, lidan tadaruni tiyuma, wuribati tasandiraguagüdüna nungua. Ligía labuserubei mafia lun basandiragun bungua kumaruñu tóubuagu fulana o tóubuagu mengana. Le ibidiñebei bun, báburuhaña lan tidan tisadara kei aban lóuguati lichú lau. Haritagubagili ka lan tariñagubei líburu to Ariñawaguni lidan kapítulu 7? Adimurehatu luagu aban wügüri machú tau ñein. Le asaminarubei, yanu burí lan bímeti le áfuridubei tímulugugiñe würi tura, tiñurahañein lan. Saminagüda tumuti, aba lan wügüri magadieti ligía, aba lan wügüri chu tau ligía, aba lan polítiku hímeiti ligía, aba lan wügüri wéiriguti ligía. Le ibidiñebei lun táluahaña lan tura tagürinchagunu luani. Ligía lifisutebei mafia. Layusurun wuriña ha binahara lun gawarabei lan hagürinchaguni bereregun tuma ban weiriou, hagürinchaguni habagari bisaanigu, ani lagürinchaguni sun buiti le adügabaalibei o gumesebaalibei araramagüda. Lunti chubei lan lau wügüri. Lunti liñuraguni wügüri lan latarü súnwandan. Lun lafurieidun tuma lan weiriou. Ladüga anha bariñaga nun dimurei giñe fueiti o wuribati naganba tímulugugiñe nan weiriou, álügüda nabu: Ka lagumuhóun wéiyaasu bañura adimureha tuma? Átiriña wéiyaasu bafurieidun tuma ban weiriou luagu semana? Átiriña wéiyaasu bañurun tuma lun gawarabei lan barufudahanu lererun Bungiu tun? Ladüga ariñagati ti Kristu woun aba lan tínsiñedun liligilisi lun, deregegua lan lungua tuagu, ani adüga lani lira sin condiciones. Siñati ganbei lan wügüri condiciones, siñati lagurabahaba lan tóuserun lan weiriou buidu o tadügüni katei buidu lun gawarabei lan ladügüni lidasin. Mabusigei biña, biñaguati giñe bigibu. Ida luba bagurabun tóuserun würi buidu o tadügüni tidasin lubá bóuserunu buidu? Furangubadina bun, gáriti te le. Ladüga mosu badügüni katei adügeina gasu lubú Bungiu te. Ani lidan wadügüni katei adügeina gasu lun Bungiu, mini lan mosu lan badouruni barigei. Darubeime bagu luéi sun le geyegubei bau. Minchahoubadibu lun badügüni lira. Mabouchúabei úhabu bau. Úabei ariñaguti bun buiti badügüni, adügabei. Lidan aban katei, sun katei kóntrabei buguya. Pero lidan badügüni luagu igaburi le, lagañeiruña larúeihan Kristu tidan banigi. Ani anihein óunwenbu agañeiruni lidan ubóu. Ladüga harihin gürigia laganbadi aban wügüri lun Bungiu. Lanaga giñe lira, mama mosu sugundani le lunbei tídanbei lan banigi ladüga bagunfulirun luma Suntigabafu. Niduheñu, anihán presentación ladügübei apóstol Pablo woun lubügüri kaba lan ligaburi wügüri, ida luba lan lóuserun wügüri, ka lan lánibei wügüri rol, ani lunti ítara lan wügüri kei Kristu. Ítara kei tínsiñedun ligilisi lun Kristu, lunti tínsiñedun lan wügüri weiriou lun. Adimurehaadiwa lubügüri bürübunu katei, ani úabei aban wadagimanu le íchuguti ugundahabuni keisi lawadigimaridu wügüri saragu tuagu lan weiriou. Ani lunti wararamagüdüni latarü le turageirugu waban. Anha wachülüra lun wügüriñabadiwa lan ha ítaratiña kei lanigi Bungiu, hénrengubei mínsiñedubadibu lan tuma weiriou. Hénrengubei lun mawadigimariduba lan ban weiriou buagu. Hénrengubei giñe lun míchugun tani ban weiriou tugundan labu bubafu lun hagumadirubei lan ubóu lau lubuidun. Anihánti lálugubei Bungiu lunti hagumadirubei lan ubóu, ladüga lidan le ladügüniwa katei kei labusenruni Bungiu, fidí lumutiwa Bungiu keisi agumadihatiña lidan ubóu lebei, ladüga wagía lan amakürübalin üma houn gürigia ida luba lan ladügüniwa katei le buidubei. Haganagua bürübunu gürigia ha adügabalin katei lau luriban. Súnwandan hemenigi meme lan Bungiu, ñeinbaña lan würiña, ñeinha giñe wügüriña ha gaganbaditiña tun lererun, ani ha busenruntiña lun hagunfuliruba lan luma Bungiu uguñe lau lidan ayarün. Iduheñu, saragu abiniruni lidan liri Wabureme Hesukrístu. Éibaguadiwa lidan aturiahani lebei, lidan kapítulu 5 lebei, lúmagiñe bersíkulu 1 dagá bersíkulu 24. Le alidihabaliwa lúntima wasubudiragun woungua keisi lirahüñü Bungiu, kaba lan wagaburi, ani lidan wéiyaasu lebei adimureheina houn wügüriña tubügüri hagarada lun hagunfulirun luma Bungiu, keisi lirahüñü Bungiu, ani keisi wügüriña ha anúadira láñabaña lun hasubudiragüdüni katei ñein lan Bungiu houn tílana haban keisi lun ubóu lebei.